Hello and welcome to the late night show with GDC. Tonight we're gonna talk about garlic oil treatment and its possible side effects. Cihazınızın ayarlarıyla oynamayın. Konumuz sarımsaklı yağ. Peki niye böyle bir giriş yaptım? Çünkü bilhassa günümüzde zıpır gençler bu tarifi ya da bunun gibi tarifleri, Anadolu bilgeliğini koca karı tarifleri olarak nitelendirip biraz da sanki itibarsızlaştırıyorlar. Bence onlara itibarını geri kazandırma zamanı. Sonuçta onlar bizim büyük annelerimiz, büyük ninelerimiz ve emin olun çok şey biliyorlardı. Şimdi konumuz sarımsaklı yağ, meşhur sarımsaklı yağ. Tarifi ilk 3 sene önce yazdım ama bu ara herkes o kadar çok birbiriyle paylaşır oldu ki ve bazı konularda tarif zorlaştırılıyor, güçleştiriliyor, olmadık kurallar getiriliyor. Bunları görünce bir de ben tekrar anlatayım dedim. Öncelikle evimizde buzdolabında sakladığımız şekli bu ve tarifin esası çok basit. O kadar basit ki, bu kadar basit ama bu kadar etkili nasıl olabileceğini anlayamayanlar tarifin üzerine bir şeyler ekler oldu son zamanlarda. Halbuki esası şu. Ne zaman kullanıyoruz? Ateş varsa. Kimde kullanıyoruz? Çocuk ya da yetişkin fark etmez. Ateşliyken ya da veya diyelim öksürük varken muhteşem bir tariftir. Çok etkilidir. İnanamayacağınız kadar etkilidir. Esası 3 diş sarımsak, üzerine üstünü örtecek kadar zeytinyağı, varsa zeytinyağından biraz daha az çörek otu yağı ki bu şart değil. Tarifin esası sarımsak artı zeytinyağı. Tabii ki mümkünse organik malzemelerle, güvenilir malzemelerle yapın ama hiçbiri yoksa elinizde pazardan sarımsak almaktan tabii ki çekinmeyin. Şimdi nasıl ezdiğinizin bence önemi yok. Ben ahşap bir havan kullanıyorum. Bazen küçük bir rende kullanıyorum. Bazen de özel sarımsak eziciler var. Kolayıma geliyor ve onunla yapıyorum. İnanın önemli değil. Önemli olan kıyıldıktan sonra açığa çıkan alisin denen o mucizevi madde. Hemen kullanabilir miyiz yoksa birkaç saat bekleteceğiz mi deniyor. Evet, hemen kullanabilirsiniz. Tarifi gece ya da gündüz mü kullanmalıyız ya da üst üste kullanabilir miyiz deniliyor. Gece ve gündüz, gerekirse üst üste kullanabilirsiniz. Ama en etkili olduğu zaman gece uykusu. Muazzam etkili. Yaptıktan sonra tarifi hazırladınız. 10 dakika içinde ilk dozu sürüyoruz. Nereye? Boğaza mı? Hayır. Göğse ya da sırtımıza mı? Burun deliklerine mi? Hayır. Sadece ayak altına. Tüm ayak altına sarımsaklı yağı sürdükten sonra sadece pamuklu bir çorap giymek yeterli. Ve özellikle ateşli gecelerde o kadar çabuk kuruyor ki mümkünse bir saat sonra, tarifte biraz daha özleştikten sonra, iç içe geçtikten sonra bir kez daha, mümkünse o gece üst üste 2 kez, 3 kez sürmek etkisini perçinliyor. Peki yatak yorgan batacak, kokacak, strece sarsak mı? Hayır, asla. Sera etkisi istemiyoruz. Strece sarmayacağız, poşete sarmayacağız. Pamuklu bir çorap. Evet, batarsa batsın. Peki sarımsağı süzecek miyiz, dipte bekleyecek mi? Tekrar göstereyim. Dipte duruyor ve gerçekten doğrusu sarımsaklarla birlikte sürüyor olmak. Yani cumbur cumbur yağ yapmak değil marifet. Sarımsaklarla birlikte sürüyor olduğunuzda çok etkilidir. Ama ne olduğunu gördük. Özellikle bebeklerde ya da benim gibi ultra hassas ciltlerde iri sarımsak parçaları ayağın altına değdiğinde tahrişe yol açıyor. Evet, 24 saat içinde o da kendiliğinden geçiyor ama bu hiç olmasın diye düşünürsek sadece yağını sürdüğünüzde bile aynı etkiyi, gayet kuvvetli etkiyi alanlar oldu. Kim bunlar? Kimler denedi? 3 sene oldu tarifi yazalı. Instagram hesabımın altında glutensdünya.com Instagram hesabında 4 ayrı yazıda toplam 6000 kullanıcı deneyimi görürsünüz. Blogda da ayrı, sabit hikayelerde de ayrı. Bir haftalık hatta 5 günlük bebeği için deneyenler de oldu. Yatalak durumdaki ileri yaş aile büyükleri için deneyenler oldu. Her yaştan binlerce yorum göreceksiniz. Ve tekrar söylüyorum, nasıl saklıyoruz? Kapaklı, bir kez daha göstereceğim. Kapaklı cam bir kapta buzdolabında saklıyorum. Ve bu kez soru geliyor. Peki soğuk soğuk mu sürelim ayak altına? Hayır. Ben bunu böyle saklıyorum sadece. Yani 6 ay, 7 ay dayandığını 7. ayda buzdolabından çıkarıp
aynı etkinlikte kullanabildiğimi ben tespit ettim. Yani aylarca dayanıyor. Fakat ne oluyor? Oda sıcaklığında bırakırsanız 4. günden itibaren küflenmeye, kokusu ağırlaşmaya ve bozulmaya başlıyor. O sebeple akut hastalık durumu bittiğinde, tarifin işi bittiğinde buzdolabına kaldırın diyoruz. Kapaklı şekilde. Bunun dışında ben bir doktor değilim. Bu tarifi deneyin diyemem. Ateşte yapın diyemem. Öksürükte yapın diyemem. Ben bunu böyle kullanıyorum. Orada bunu deneyen 6000 kişinin yorumu var. Denemesi, okuması, araştırması size kalmış. Bir konu daha. Şimdi o kadar çok yapan ve de bol miktarda yapan, eşe dosta da dağıtanlar oldu ki aslında bir noktada çok doğru yaptıkları şey şu. Macun gibi olacak kadar sarımsakları ezip uygun miktar yağla, göz kararı, yani bunu da lütfen gramla, mililitreyle hesaplamaya kalkmayın. O kadar iyi ezdiler ve macun kıvamına getirdiler ki işte sarımsaklar o noktada ayak altına sürüldüğünde gerçekten çok etkili oluyor. Yapabiliyorsanız bol sarımsakla ve sarımsağı iyice ezerek krem kıvamında, macun kıvamında yapın. Ve bir hatırlatma daha. Hesapta sarımsaklı yağ dışında sarımsak merhemi tarifi göreceksiniz. Onun kullanım alanları, yani indikasyonları farklı. Üzerinde bir de ne ekleniyor? Sarımsaklı yağ artı, yani sarımsak ve zeytinyağı artı Hindistan cevizi yağı var ve çok bol sarımsakla yapılıyor. Merhem kıvamına getiriliyor ve egzamada, atlet ayağı ya da kasık mantarı gibi mantar ve egzamaya yönelik problemlerde kullanılıyor. O konuda da deneyimler var. Fotoğraflarıyla deneyimlerini paylaşanlar oldu. Ama benim öyle bir kullanımım olmadı. Sadece tarifi gördüm, yazdım ve deneyenlerin bazı yorumları hesapta bulunabilir. Bizim düzenli kullandığımız, ateş ve öksürük için kullandığımız tarif sarımsaklı yağdır. Hem sarımsaklı yağ hem sarımsak merhemi yazılarını, deneyimleri görebilmeniz için buraya bırakacağım. Blogdaki yerini de tekrar bağlantısını da bırakacağım. Göz atmanızda fayda var. Bunun dışında size tavsiye veremem. Ben deniyorum ve evimin başucu tarifidir. Muhtemelen deneyecek olursanız sizin de ecza dolabınızda başucu tarifiniz olacak. Bu küçük dev tarif. Herkese şifa olsun. Az önce nezleli sesimle sarımsaklı yağ dinlediniz. Şimdi de iyileşmiş sesimle son bir veda daha edeyim. Sarımsağa gülenin sarımsak kadar aklı yoktur. Bu tip tarifleri itibarsız kılmaktan vazgeçin. Herkese şifa olsun.